Fan 'e middei bewolking, mar earst ek noch kâns op sinne. En dy sinne dan foaral yn it Waadgebiet, yn it noardwestlik kustgebiet fan ús provinsje en yn it noardlik kustgebiet. Fierders bliuwt dy bewolking toch oanwêzich en hat de oerhân. En stadichoan wurdt it ek ris even wiet. No ja, dat kin wolris wat letter fan 'e middei wurde. En de temperatueren hjoed oerdei, ik tink dat we útkomme sa om en by de 7 graden hinne. En de wyn noch altyd matich en dy komt dan út it westen. Mar dat sil ek allegear feroarje. Jûn en fannacht stadichoan oeral rein of lichte rein. Dus even in drûge of drûgere perioade. En de wyn dy krimpt al mear nei it westen oant súdwesten en dy hellet letter fannacht al wer oan. Dy wurdt letter fannacht krêftich, krêft 5 oant 6. En moarn oerdei, no yn de moarntiid in drûge perioade, mar yn de middei folget rein en der komt in hurde wyn te stean út it súdwesten wei mei 8 of 9 graden.